Tere kõrgid vaatajad! Eile öösel kell 3 murti sisse Salme põhikooli. Circle laost varastati 13 kasti räimeid ja direktori kabinetist väga palju raha. Sellest teos kahustatakse Tonjut ja tema poega Jaanust. Nüüd laseme reporterid nendega intervju teha. Tere kõrgid vaatajad! See on koht, kus viimati nähti kuulsat Pakio ja Tonjut. Seal ongi mingi mees. Lähme küsitleme teda. Tere! Kas teie oletegi Tondju? Jah, mina. Mis te tegite eile öösel kell 3? Tead, ärge küsige siukseid küsimusi, ma ei tea isegi, mis ma siin teen. Kas te olete kindel, et ei röövinud mitte Salme põhikooli sööklaadu? Siis, tead, ma ei tea mitte. Tere, Jaanus. Jätame need purjus inimesed sinna paika ja suundame tagasi stuudiosse. Oi, tee juba tagasi. Vot selline oli siis täna uudis. Täna oli siis kõik ja järgmine kord näeme ilmselt mitte kunagi. Kolm murti risse Salme põhikooli Mul veel ma seda ei käi. Vot sellised olid siis tänased uudised.